Siema, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n iach ac yn saff. Yn y fideo hwn, dwi'n mynd i parhau gyda'r codio y swyddogaeth oddi wrth y fideo olaf, sef mae angen yn gyntaf i derbyn yr amywolyn sydd wedi ei pasio oddi wrth y danfoniad, oddi wrth y cysylltiad sydd yn galw ar yr cyferiad wefan yma, ac wedyn i dod i hyd o'r lluniau yn y plicell ar gyfer yr llwybr yn yr amywolyn. Ond yn gyntaf, cyn mynd ymlaen, trafod yr ydw i yn datblygu y wefan yma, mae'r syniadau newydd sydd yn dod ata fi yn y cyfamser, ac felly cyn wneud unrhyw beth, dwi'n mynd i ysgrifennu i lawr y syniadau newydd yn y bethau i wneud. Felly, os ydych chi'n mynd i mewn i'r ffeil versions.docproj.txt, yn y foment, ydych chi'n dal yn yr cyfnod pre-alpha neu cyn-alpha, ond yn rhyw fersiwn yn y dyfodol, y gallwn ni ychwanegu swyddogaethau newydd, enghraifft, ar gyfer yr gerfa yn y trachnag yn unig yn gallu arddangos y lluniau. Rydyn ni'n gallu, enghraifft, arddangos geriau neu nodau. Enghraifft, fe allwn ni arddangos yr enwau ar gyfer yr nodau oddi wrth y bresylffordd ar y cyfrifiadur. Felly, yn y trachnag gwneud llun ar gyfer pob un o'r bysell ar y bysellffordd, rydyn ni'n gallu defnyddio adnod y hunain fel testyn. Yn y un modd, yn y trachnad defnyddio y lluniau ar gyfer emoji, os dwi'n eisiau i dangos yr enwau Gymraeg ar gyfer pob un emoji, dwi'n gwybod mae'r naw yn bodoli yr codau Unicode ar gyfer yr emoji, felly rydyn ni'n gallu arddangos yr emoji fel testunau. Felly, yn un fodd fel yr nodau oddi wrth y bysylffordd, rydyn ni'n gallu arddangos hefyd yr emoji fel testunau. Felly, ar gyfer hyn, yn yr fersiwn alpha, enghraifft, rydyn ni'n gallu ychwanegu swyddogaeth newydd, sef yn hytrach na arddangos lluniau yn unig. Fe allwn ni arddangos nodau ar gyfer enghraifft nodau oddi wrth bysellffordd ar emoji yn fformat Unicode fel hyn. Ac os dwi'n yn gallu cadw yr rhestr hwn, ac wedyn yn ôl ar y llinell gorchymyn, os dwi'n yn gallu rhedeg yr meddalwedd dogfeniaeth fel hyn, ac felly mynd yn ôl i'r HTML ar gyfer y dogfeniaeth, ac wedyn adnewyddu y dudalen ar gyfer y fersiynau. Mae'r gwybodaeth newydd nawr yn arddangos ar y brig yn y fersiwn dyfodol, sef yr fersiwn alpha, ond i dacluso yr arddangosiad o'r gwybodaeth hon, dwi'n mynd yn ôl i mewn i'r ffail, ac wedyn ychwanegu yr llinell gwag ar y brig i creu yr toriad yn y llinell, ac wedyn achub y ffeil, ac wedyn rhedeg yr meddalwedd dogfeniaeth fel hyn, ac wedyn adnewyddu y dudalen,
fel hyn. A dyna ni. Mae'r gwybodaeth ar gyfer y fersiwn dyfodol nawr yn arddangos ar tudalen ar gyfer yr fersiwn neu. Felly nawr, yn ôl yn y cod taddiad, dwi'n mynd i'r cyntaf llinell o'r fi'n cod, ac wedyn fi'n mynd i prawf holi a ydy yr amwylyn URL plicell yn bodoli. Ac dwi'n gallu gwneud hyn trwy defnyddio prawf holiad gyda'r agwell ar if, a wedyn yr amwylyn sydd yn cynrychioli yr amwylynau ar yr URL, sef $, ac wedyn tanlinellu, ac wedyn yn prif lythren yr gair get, ac wedyn yn yr petrial cronfach agor, yr enw o'r amwylyn, sef plegell, ac wedyn dwi'n yn angen i prawf holi a ydy yr amwylyn hwn yn bodoli ac yn cynnwys gwerth. Os ydy, er enghraifft, dwi'n nawr yn angen i creu y cysylltiad yn ôl i'r prif dudalen, ac ar gyfer hyn, dwi'n angen i mewnbynnu yr cod HTML ar gyfer y cysylltiad, sef href yn gyfartalu i'r, ac wedyn single dyfodnod, ac wedyn fi'n angen i galw ar yr un peth ffeil fel hyn, y ffeil cyfredol, ond fi'n angen i galw fe heb unrhyw amrywolyn yn y cyfeiriad fel hyn. Ac wedyn fi'n angen i cynnwys y neges hafan, ac wedyn cau y tag hwn fel hyn. Felly dwi'n wedi ac i byffel, dwi'n nawr yn angen i mynd i'r tudalen. Yn gyntaf fi'n angen i adnewyddu tudalen trwy pwyso ar yr F5, ac wedyn fi'n angen i clicio i mewn. Iawn, fel dach chi'n gweld, mae'r cod yn gweithio yn sydd ymlaen, achos mae gyda ni yr amwylyn plegell yn y cyfeiriad, ac mae'r hyn yn achosi yr cod i prawf holi i gwir yn yr prawfholiad, ac wedyn, os ydyn ni'n angen i mynd yn ôl i'r tirogaeth ar y prif dudalen heb unrhyw amrywolyn, mae hyn yn achosi yr cysylltiad hafan i diflannu, ac wedyn os ydyn ni'n clicio ar y cysylltiad, ac wedyn mae'r hyn yn danfon neu pasio yr amwylyn gyda'r llwybr o'r plegell, ac oherwydd hyn mae'r cod wedi synhwyro yr amwylyn, ac mae'n arddangos y cysylltiad yn ôl i'r dudalen hafan, ac os ydyn ni'n clicio unwaith eto ar y cysylltiad hwn, mae'r hwn yn ein cymryd ni yn ôl i'r tudalen hafan, sef yn y dirwedd yr un beth ffail, sef yr index.php, ond heb yr amrywolyn plegell. Wedyn, y sangiad nesaf yw i cymwisio yr fi'n cod nesaf i mewn i'r rhanbarth o'r cod sydd yn prawfholi yn gwir ar gyfer y prawfholiad a ydy y amrywolyn plegell yn bodoli yn y cyfeiriad fel hyn. Hefyd, os ydy'r prawfholiad
yn anwyr, felly mae angen i ymdrin ar dudalen fel mae'n ein y dudalen hafan, ac felly mae'n angen i cynnwys yr gweddill o'r llinellau yma i mewn yn y proffholiad pan mae'r proffholiad yn proffholi yn anwyr fel hyn. Felly os ydyn ni'n adnewyddu y dudalen fel hyn, ac wedyn mynd i mewn i'r cysylltiad, a dyna ni. Nesaf, mae'r sangiad nesaf, pan ydyn ni'n mynd i mewn i'r cysylltiad, mae angen i ni i arddangos y lluniau ar gyfer y bygell. Felly, fel mae'n dweud yn y ffigod, mae angen i gyrchu y lluniau yn y bygell. Felly, os ydyn ni'n mynd i mewn i'r ffythiant recursive penillellu read, mae'r hyn yn dangos yr enghraifft i sut i wneud hyn. Mae angen yn gyntaf i creu y clustiog ar gyfer yr bygell, ac wedyn mae'n angen i dolenni trwy'r pob un dodiad yn y bygell, ac wedyn i lenwi yr dillad dychweledwy gyda'r doddiadau yn y bygell. Ar gyfer hyn, dim mynd yn unig i copio y rhanbarth o'r ffythiant yma, ac wedyn ei ffastio mewn i'r rhanbarth yn uchod. Fel hyn. Felly, fy'n angen i benodi yr gwerth yn yr amrywolyn bygell i mewn i'r amrywolyn directory fel hyn. Directory yw cyfartal i'r get ac wedyn bygell. Saf mae'n dweud, os ydy'r llwybr hwn yn bygell, wedyn mae angen i agor yr bygell, ac wedyn mae angen i darllen bob un doddiad yn y clustiog ar gyfer yr bygell, ac wedyn os ydy'r doddiad y bygell cyfredol neu y bygell rhiant i anwybyddu ei trwy'r defnyddio yr arwydd continue, sef i dolenni sifr ymlaen heb gwneud unrhyw beth arall. Ac wedyn mae'r amrywolyn entry arall gyda'r prif lythyren nar yn cynrychioli neu yn cynnwys y llwybr llawn i'r doddiad yn y bygell, ac wedyn os ydy'r llwybr hyn yn bygell, wedyn gwneud hyn, ac mae'r hyn yn addas. Dwi ddim yn eisiau neu angen cod i galw am y ffythiant recursive, a rydyn ni eisiau yn unig y cod i wneud dim byd, ac wedyn fe allwn ni dileu y linell hon, ond mae angen i ni i cadw yr achos amgen, sef os ydy'r enw yr ffeil yn cyfelybu i'r patrwm mynegiad rheolaidd ar gyfer llun gyda'r terfyniad .png, mae angen i ychwanegu y llwybr hwn i mewn i'r dillad sydd yn galw entries penillellu array, ac wedyn mae'n angen i ni yn gyntaf i creu yr amrywolyn ar gyfer y dillad hyn,
fel hyn. Mae'r linell hon yn enidhau yr amrywiolyn ar gyfer y dylliad entries array. Ac wedyn, mae angen i ni i cadw i mewn yn yr dyluniad ar gyfer pob doddiad yn y pregell. Ac wedyn, wedi'r olaf doddiad yn y pregell, mae angen i cael yr clustiog ar gyfer yr pregell. Ac wedyn, i symud ymlaen i'r ffigod nesaf, mae angen i arddangos y lluniau ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r dolenni trwy'r pob un doddiad yn y lliad entries tanlinellu array. Ac yn y cyfamser, rydyn ni'n gallu gwneud yr allbyniad yn unig fel yr itemau yn y rhestr, list, fel hyn. Dim ond i prawholi y fod yr cods yn y bras yn gweithio. Ac wedyn, wedi achub y ffel, os ydych chi'n mynd yn ôl i'r dudalen, ac wedyn F5 i newyddu, a dyna ni, mae'n gweithio. Mae'r dudalen nawr yn dangos yr llwybr perthnasol i'r prif pregell ar gyfer pob un llun sydd yn derbynnu gyda'r oldodiad .png ar y dudalen hon, ac os ydyn ni'n clicio ar yr cysylltiad hafan, mae'r hyn yn ein cymryd ni yn ôl i'r prif dudalen, ac wedyn os ydyn ni'n unwaith eto yn clicio ar y cysylltiad i'r adar cliciaid, mae'r hyn yn ein cymryd ni yn ôl i'r dudalen gyda'r rhestr o'r lluniau. Wedyn, os ydych chi'n mynd yn ôl i'r cod, i'r ffigod, mae angen i arddangos pob un llun. Wel, i wneud hyn, fe allwn ni'n defnyddio tag img ar gyfer delw neu delwau yn y pregell, ac ydyn ni'n gallu defnyddio yr penodiad source neu ffynonell ar gyfer yr llun, ac mae'r hyn yr un peth fel gwerth yn yr ormolyn L entry. Ac ar gyfer pob un llinell, rydyn ni'n eisiau pob un llun i fod yr un eangder. Felly, rydym yn gallu gwneud hyn trwy defnyddio yr penodiad dull fel hyn, gyda'r gosodiad eangder, ac wedyn rydym yn gallu dweud rhywbeth fel cant pixel fel hyn, ac wedyn os ni'n achub y ffel, ac wedyn adnewyddu y dudalen. A dyna ni, mae'r lluniau ar gyfer yr adar clogiaid yn arddangos ar y dudalen, fel hyn. Nawr, y cam nesaf yw i mynd ymlaen i'r ffigod nesaf, sydd yn dweud os ydy angen i arddangos cysylltiedig i arwain yn ôl i'r prif dudalen, ac mae'r hyn wedi ei gwblhawyd drwy'r cysylltiad yn ôl i'r hafan ar y brig o'r dudalen hon. Felly, fe allwn ni'n
dileu y llinell hon, fel hyn. Canis os rydyn ni'n edrych yn yr manylion ar gyfer pob un llinell, mae'n eisoes gyda ni yr enw o'r aderyn yn yr enw o'r llun. Rydyn ni'n gallu hefyd arddangos yr enw o'r aderyn ar y ochr y llun, ac felly dim mynd i wneud hyn yn ar. Os rydyn ni'n edrych ar y canllaw ar gyfer PHP, rydyn ni'n gallu defnyddio y ffythiant base name i dod i hyd o'r enw o'r ffeil heb y llwybr, ac hefyd os rydyn ni eisiau i hepgor y terfyniad .php, rydyn ni'n gallu rhododdi yr al mewnbyniad .png i hepgor y terfyniad hon yn y allbyniad o'r ffythiant. Felly, ar gyfer hyn, os rydyn ni'n mynd yn ôl i'r cod, ac wedyn rydyn ni'n gallu gwneud rhywbeth fel cael dwbl dyfynod, ac wedyn llan atalnod, ac wedyn rydyn ni'n gallu mewnbynnu y ffythiant base name, ac wedyn i pasio i mewn y llwybr o'r ffail, ac wedyn y terfyniad sydd rydyn ni eisiau i hepgor, ac wedyn llan atalnod, ac wedyn dwbl dyfynod, ac wedyn achub y ffeil, ac os rydyn ni'n mynd yn ôl i'r dudalen ac F5 i adnewyddu, mae'r enw o'r pob aderyn yn ei arddangos ar y ochr o'r llun. Ac wedyn os rydyn ni'n mynd yn ôl i'r dudalen hafan, ac wedyn mynd yn ôl i'r dudalen ar gyfer yr adar cliciaid, mae'r dudalen yn weithio fel o'r blaen. Mae eisoes gyda mi lluniau ar gyfer yr ffwythiau gyda'r enw ffeiliau yn Saesnig. Os dwi'n gallu copio rhai ohonynt, ac wedyn os dwi'n gallu pastio nhw yn yr plicell addas fel hyn, ac felly os dwi'n mynd yn ôl i'r dudalen hafan fel hyn, mae nawr gyda ni yr dau plicell, un ar gyfer yr adar cliciaid ac y llall ar gyfer y ffrithau temporaidd, ac wedyn mae gyda ni nawr y lluniau gyda'r henwau yn yr Saesnig. Nawr mae angen i mi yn unig i ffurfio pob un llun i fod yn sgwâr, ac hefyd i gyfieithu yr enwau oddi wrth y Saesnig. Felly, os ydyn mynd yn ôl i'r rhestr o bethau i wneud, rydyn ni'n gallu dweud ar gyfer y cysylltiadau i'r isbygyllau oddi wrth y brifbygell ar y brig, rydyn ni'n gallu dweud mae'r hyn wedi ei gwblhau, felly dyn ni'n gallu newid y statws oddi wrth cyfredol i cwblhawyd. Ac wedyn, ar gyfer y angen alffurfio y lluniau oddi wrth ffrithau, dwi'n gallu dweud mae hyn nawr yr gorchwil cyfredol. Felly fi angen i archib y ffeil hwn, ac wedyn fy'n angen i mynd yn ôl i'r llinell gorchymyn, ac wedyn unwaith eto yn ailrhedeg feddalwedd docfyniaeth, sef docproj, fel hyn, ac wedyn adnewyddu dudalen docfyniaeth trwy pwyso ar F5,
Nawr mae'r gorchwil olaf sydd wedi cwblhawyd yn nawr yn newid i'r lliw gwerth ac mae'r gorchwil cyfredol newydd wedi newid i'r lliw elen. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio ar y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.